Escola. A mí gústame vir ao cole porque me divirto moito. Gústame moito a escola. Gústame moito o cole porque ten moitos xoguetes. A mí gústame a escola. Para aprender. Temos que traballar. Un, dos, tres, cuatro, cinco. Pa estudiar moito. Mira, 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 mira. Temos que escutar aos maiores. Eu quería.